Hello dolte ba song. Haino ni bagai ta kaisa ketal interesting video tui phaipika. Hinke video no paithak joratui nai tongdi. Paithago tebo interesting nai. O bwrwi ni khe joto jaga no pekhlaiti ke phonokjak. O bwrwi belai tui hamjakna. Swakango bo paibai tui rui bino thaini no misiui phonokjauka. Tabo khe watuyo misiui phonokjauka ta. बात तो सही है Nai na ba. Tamo asak pekhakti ke phonokma kalai khe ano kapal. Nini abono tamo kholobui toni manliya da. Norok no ta Facebook o kaijakjak salarok no kobor chari nai rok. Ri si sagya beglai tong hinke ba. Salarok ba kobor chasi nai nyublei. Views bo mansuka na ta bino fatitri nyong phonokma bagai. I love you too. Kaijakjak bo sasi tori tongkha. To bo bino thaini nyong phonokma thakya. Iko nai la tamasuk Bwlai Kha no kapal. Serai be video khaima jaga sodo lupepe kha phonokjak. Oboni se pora khogui phonokchidi tebo views mana nang apruke. Je puru salarok ba sitra comment khaijago apruke jolijak di. Nang thik no tongo haisi. Nino belun kasla no thik kaino phuliri nyakha. Haike no Delhi jotono phonogui tongdi. नहीं दिखाऊंगा Talo.